Dyn nhw'n barod? Reit. So all i fi fynd ar llwyfan, really? Oh my god, mae yna loads o bobl yna. Mae hynny'n scary. Da chi'n rabid. Mae yna gymaint o'ch chi. Helo, chroeso i... Be di enw fo? Na, dwi'n meddwl yn y program ydy Oes na Hans, neu beth yndi? Dwi'n siŵr bod chi gyd y pobl steddfod sy'n dall y reference. Gynnau llon trons o westeion anhygoel i chi heno. Mae fy westau gyntaf yn ddyn. Ella bod chi wedi gweld o ar y radio. Mae hwn fath o gem o Guess Who, yndi? Sgyn o fo farf ginger? Oes. Ydy o'n gwisgo spectol? Yndi. Ydy o'n cael name check ar track 3 o album newydd fi? Yndi. Ydyn ni'n gorfod cadw'r cyfweliad yma o dan 5 munud achos mae'n gorfod mynd nôl i'ch pafiliwn i cyflwyno gig Welsh Pops? Yndan. Please, chwch croeso mawr i Hugh Stevens! Iawn, Hugh. Helo, Gareth. O, cym set. Diolch yn mawr. Reit, gan llawer amser yn agos. Wel, ti'n ni'n iawn. Ti'n siwr? Mae'n dechrau am 8, mae'n debyg. Dechrau am 8. Helo, pawb, chi'n iawn? Ti'n siŵr bach o pandering i'r crowd? Do, please, yeah. Yeah, go for it. Hey, geis, Steddfod Llanrwst! Go on. O'n i di anghofio bod nhw'n cael ei ffilmio, Gareth. Nes ti'n deithau bod nhw'n cael ei ffilmio. O'n i'n meddwl just... Dyna pam ti wedi gwisgo fel na? Ie. Ie. Reit, dwi'n mynd i trio cadw hyn eitha quick fire, achos dwi'n gwybod bod chdi gorfod mynd, oce? Oce. So, alpaid atab, gyda ni'n amser. Oce. So, pwy sy'n chwarae heno? Yn y pafiliwn? Ie. Diffiniad, Eden a Lleden. Be di Lleden? Maen nhw'n gwneud cyneuon pobl eraill. Be di Welsh Pops? Cerddorfa sy'n chwarae gyda bands. Ti'n cofio Tryweryn? Ydw. Watchwch o ar clic, plug bach i chdi fan'na. Da iawn. Ti'n neud ffilms? Wel, rhaglen dogfen, do. A ti'n gwisgo anorak? Weithiau. Cos mae gyda fo ffilm o'r enw anorak. Hynna di'r joc. Nath o'n rili landio. Da chi eisiau neud pick-up? Na? Oce, symud ymlaen. Ti'n consiliwch? O, yn iawn fe bod, ie. A be di hynna? Fel chick a hyd, ta? O, magician? Ie. O, sgen ti trick ti'n really proud o? Na, dim fe. Alla neud y linking rings yn dda. Mae hwnna swnio'n amazing, ond paid yn neud o chwan, gyda ni'n amser. Oce. Be di dy top 3 bands neu artistiaid newydd ar y funud y blaen fi? Pasta Hyll. Los Blancos. O, ie. A Peace Melyn. Peace Melyn? Ie. Ti'n gwybod pryd maen nhw'n chwarae, ta? Oedd Pasta Hyll ma'n fan hyn gyda heddiw, oedden nhw'n dda. O, da iawn, ys i watchad? Do, nes i watcha nhw, do. O, brilliant. A ti wedi gwrando ar album newydd fi? Na, o'n i'n gwybod bod gen ti album, Gareth. Pwy sy'n neud pres i album fi? O'n i'n gwybod bod gen y album. Bwywch fo, bwywch y mwy! Bww, Hugh Stevens! Pa fath o genre di'r album? Ydy o'n gwerin, ydy o'n rap? Wel, dwi teimlo bod y cyfweliad yma di troi. Wel, ie, bach o bob dim. Ie. Fel mishmash, bach o bopeth. Dwi'n rili meddwl amdano y genre. Na. Mae hynna bach i highbrow i fi, dwi'n meddwl. Ti'n perfformio yn y Steddfod? Dwi yma rwan. Ie, ie. Ti'n mynd... Di, ddim digon. Di. Ti'n mynd i llwyfan y maes na dim byd, na? Wel, na, ti'n perfformio? Na. Wel, ca i then. Ni di chwarae cynnion fi ar Radio 1. Ie, ond oce, falle. Och, di hwnna, mae'n swnio convincing. Radio 6 Music. Ie, falle. Radio Cymru.
Ie, sicr. Cant y cant, ie. Dim probs. O, dim hassle o fanna. Na. Straight ar, Ie, on a loop. ie, dim probs. O, gai ddod â'ch bandit? Wel, di bandit ddim, mae di gorffen ys tua 10 mlynedd. O, dwi dal ar VHS. Be di dy hoff liw? Melyn. Ie? Be ddech chi fel hynna? Na, dim melyn. O'n i'm yn gwybod bod na wrong answer, ond apparently ti wrong. Okay. Di melyn ydi favourite lliw chdi. Oren? Hey! Sell out. O, ti'n licio chips? Wrth y modd gyda chips. Chips! Chips! O'n i'n offi pan mes di'r chippy yna a cael profiad gwaith yn y chippy ar hans. O, gai ddod â'ch pryfau gwaith efo chdi? Ys ti eisiau, ie. So be ti'n neud? Just easter egg, gwasgu batymau fel un. Na i feddwl amdano fo. Okay. Please, fyswn ni wrth y modd os fysa ti'n dod. Fyswn ni'n hoffi re. Reit, so cyn i chdi fynd, be ti eisiau dolyg? Album Gareth. Correct answer. O'n i'n mynd so hwn yn gael gymaint o game show vibe. So gynnwch chi plans am rest o'r wsos? Just dod mewn fori, gweld beth sy'n digwydd, cymryd i'n easy, joio'r steddfod, ta? A plans am rest o'r mis? Mynd i gwbl o wyliau, mynd i gwyl Reading. Na, dyn nhw'n fel yn byd i neb yma. Plans am y flwyddyn? Presiwch son? Na, dim byd felly, just, gweld beth ddigwyddith. Dydd i ddydd, efe. A blwyddyn nesa? Blwyddyn nesa... Fi heb meddwl am y peth, actually, Gareth. Na i feddwl am y peth. Be ydych chi wedi gael fi yn y pafiliwn? Ta be, dwi'n meddwl fysa hwnna yn... Fysa hwnna'n boblogydd iawn, fysa. Mae hwnna'n syniad da. Diolch. Nes i feddwl am hwnna fy hun. Na i gynnig dy enw di mlaen, ie? Briliant. Gareth ar Welsh Pops. Ia, gwell byth. O'n i jyst yn mynd i chwarae CD a canu efo fo. So orchestra yn amazing. Yeah. So di'ch orchestra chwarae faiden wan? Byddan nhw yn, byddan. Waw. Byddan. It's exciting. Fysa moves fel, beth enw'r gan? Moves fel Dafydd Iwan. Gyda cyddorfan dda, yn bysa. So hwnna'n dda. So, ideal met. Edrych ymlaen i pavilion blwyddyn nesa. Brill. Ti eisiau album? Dwi'n sgwelch yna. Mae yna un ar y desk i chdi. Amazing. Diolch yn fawr. Ti eisiau cymryd selfie efo fi? Oce. Sgan i ddim. Mae'r ffôn fi'n... Sioned! Sioned! Fe di gael ffôn i Hugh Stevens! Diolch Sioned. Diolch Sioned! Reit, ti'n yma. Dwi eisiau chdi tweetio fo i fi. Dyn nhw'n oce? At Gareth 4567. Ia. A elli di, fel y caption, jyst rhoi album Gareth ydi album gorau'r flwyddyn. Sy'n yna'n ideal. Briliant. Pob checio bod yna tweetio fo. Briliant, diolch Hugh Stevens. Diolch Gareth. Gyd i fynd, rwan os ti isio. Oce, iawn. Mae drws o fanna. Oce. Dwi'n eisiau dal chdi. Diolch yn fawr. Diolch. Pawb clapio Hugh Stevens! Un o'r cyflwynydd gorau yn y byd. Reit, hwnna laffoedd. Sut o hwnna, Elis? Ideal. Ti eisiau gwneud pick-ups? Gai jyst egluro pick-ups. Dwi'n siarad am pick-ups lot. Pick-ups ydi be maen nhw'n galw yn y biz pan ti'n neud mistake. Os ti gallu just ffilmio darn bach i roi fewn yn y Reddit, i trwsio fo, so bod chdi ddim yn gorfod wneud y holl beth i gyd eto cychwyn. Enghraifft, os ti'n cam treiglo, pick-up. Os ti'n cam treiglo, neith y Redditor trwsio hwnna rwan a fydd o'n hollol seamless. Reit ta, dwi am drio bach o audience participation rwan. Dwi'n meddwl bod chi up for it. Just eisiau gael hyn allan o system pob ydy. Dwi'n eisiau siarad am yr elephant yn y room, ond yr ffaith bod methu dweud So,
Os da chi gyd yn gallu just repeatio ar ôl fi, just bach o ailadrodd, fath o coch, oce? Barod? Test oedd hwnna, ddech chi fod i ddweud barod. Diolch am yr ein as. Fleur. Dy. Li. Cool, unwaith eto. O, diolch. Be dwi wedi dechrau? Oedd y wrth yn rili da fan o'ch o'r teg. Oce, stop, rwan. Sioned! Help! Dwi wedi colli control. A gwesta nesaf fi ydi Fleur de Lis, croeso mawr! Waw, hanner y hogiau i gyd. Rwy'n Iawn, met? Ti'n iawn? Waw, Fleur de Lis. Diolch yn. Dwi'n methu coelio'ch pa, da chi gael reference yn y can fi, da chi gallu enw'r can? Mwys fel Dafydd Iwan, da. Oedd o'n mwy o Diolch am y gwestiwn i mens, nhw, da. rili. Ie, Mens, da. achos o'r can paint. Ie. Cos da chi'n canu can o'ch enw paint. Dan. Hynna oedd y joc. Dyna the joc. Ie. Con bod neb Clyfar, di gael o. Clyfar, Gareth, hwnna'n clyfar. Ie, mae'n mynd llai mwy, mae'n mynd llai clyfach y mwyaf ti'n gwrdd glir o fan di. Reit, na i cyflwyno chi pob yn fama, ia? Safio'r awkwardness o'ch chi gwrdd cyflwyno chi hunan. Reit, so, efo fi mae Fleur de Lis. Sorry, dwi di anghofio enw chdi. Be, o'n i'n gorfod yn enw, O, Rhys, dwi. Ar stage right, yma, yn agos ati fi, mae Rhys, y prif ganwr golygus o Fleur de Lis. Sorry mate, beth enw chdi? Sean, dwi, chwarae. Dyna, Sean. Sean, ie. Sean. Ti'n di arfach canu mewn i microffon yn amlwg. Na, fo. A be ti'n neud yn y band? Y drymar, dwi. Y drummer. Oce, na i jyst neud intro i chdi. Fydd hwn yn briliant ar teli. Mae'n rybys wan, ond fydd o'n briliant wedyn. Gwanen. Ar y chwith, stage left, mae... Dwi'n rhoi enw chdi. Sean. Sean, ia? Sean, ie. Sean o Fleur de Lis, y drummer gora, Sir Fôn. O Sir Fôn, da chi'n dod, ia? Ie, Sir Fôn. Represent! A dwi'n lyfio Sir Fôn. Wt? Mae'n mor picturesque. Pan ti'n mynd lawr yr A55 na trwy'r tynnal, a ti'n dod allan, a ti jyst gweld yr cost i gyd. Mae'n stunning. Lyfio Sir Fôn. Dwi'n di, le, bach braw, sti. Lyfio Ti draw am beint bach, le. Ie, wel, allan na gyfarfod chdi yna yn lle na dwi'n licio Junction. Junction. Ie, ti jumpio off y Junction, iawn, mae'n amazing. Gynnu nhw llwyth o bwytau, dwi'n mynd i enwi nhw. Ond, a hefyd Cine World, dwi'n mynd siŵr os gael ei hynna. Dwi'n iawn, ydw? Mae hwnna'n Sir Fôn. Na, am rili. Wel, nath Sean cytuno fo fi. Dim rili. Di dderyddiaeth am y gorad, dwi'n meddwl. Na ni reit, oes. O lle mae diganwydd yn? Diganwy. Wrth ymwyl Junction. A lle da ni rwan? Llarwst. A lle mae fanna? Conwy. Helpwch fi, please. Ie, come on, ie. So, da chi'n big yn byw Maris? Da ni wedi trio gwneud ti yn byw Maris yn dan. O'n job, chan. Mae'n job gwneud ti anyway. Wel, mae Calvary di jacio fewn. Dwi'n siŵr bod Moniar sydd chwngtha chi ar top spot, ia? Ie, mae Moniar son i yn dan yn... Ie, ie. Cydal gan ymlaen, da. Da chi gael eich mobio na sydd allan gefni? Yndan, ond dim am y rheswm cywir, dwi. Dwi'n lyfio Sir Fôn. Lyfio Ynys Môn. Dwi'n di. Iawn, di. Mae'n le bach iawn, di. Dwi'n hoff o Sir Fôn, da. Do. Ond mi myswn i byswn. Siwr. Lyfio mynd i Porth Eithwy. Ie, Fanna da chi'n dod o? O, Porth Eithwy, le bach da. Le bach neis, chdi gael pryd o fwyd, a falle. Fan- Chips. Shop chips, na. Chips neis yna. O fanna da chi'n dod? O Porth Eithwy? Na, Langefni. Langefni, da ni ddod. Olan gefni, ie.
O Langefni, lle mae'r rasta. Dyma'r asta, Dyma'r ie. asta. Ia, classic, ia. Stepan drws, yna. Dwi wedi bod i Llangefni efo 9. O, wir. Ia, nathon ni gael chips na. O, Oedd o'n really relaxing. Oedd hynna cyn i'r siop chips yn dar dan, ta ar ôl. Yn ystod, dwi'n meddwl. Yn ystod. O, na llos bach ar nhw. Oedd nhw wedi crasu dipyn. Oedd wedi crimpio mewn un bach, dwi'n Ia, siŵr. dim bach o crimp ar yr hen chips ar dan. Ia, dyna ni gael. So, Ta dach chi- newydd, ia, chips ar dan. Chips ar dan. Chips ar dan. Ar, fydd hwnna ar album 2. Album 2, ia. Os dweud yr un yma allan gynta. Mae album Gareth allan heddiw. Dwi'n meddwl bod wedi, basically, dwi wedi gwneud mistake yn gael fo'n album Gareth. Achos lle ti'n mynd o hynna? Be dwi'n gael album 2, y blaw am just 2. Be nath chi alw album chi? Da chi'n meddwl album na? Na, wel, mae ar y ffordd. Mae ar y A ffordd. be di enw fo? O, mi iawn ni am dro. Iawn, a be, meddwl am enw? O, na. Mae un yn mynd o'n. Mae un, de. Dwi'n bob ar gymaint o gongla am ddod yn yma, de. Dwi o'n beth sydd tu ôl i bob un nhw. Di bo fi'n fa, twa. Dwi fet, so chdi bod dim just O, da ni best bach yn mates. nervous. Da ni best mates. Chwys ydi e? Ie. Da ni best mates yn dan chwys. Pick-up oedd hwnna. Da chi gallu dreifio gigs? Datha dreifio i gigs? Ynda, yn dreifio gigs yn dan. Dwi wedi bod yn gael lessons ers a few months. O, do wir. Da 55 months. 55. Ti di pasio, do? Na, ond mae'n mynd i dda. Ti di crasio, do? Fe a few times. Di byd major, os mae ddech chi boeni. Nes poeni dim, na. So be ddech chi'n ei heno, lads? I chwarae maes bi hynna. Waw! Yr pinnacle. Y pinnacle. Lle ddech chi'n mynd o hynna? Splitio rwan, fatha Calvary. Do'n i'm gariol os mae'n mynd, e? Lle ma Maes B, Lenny? Ydy o'n Sir Fôn? Na, dim gweith, na. O, bod edrych na dda. O, pa beth o dda, dwi. O, oedd Caerdydd y dda, fyd. O, Caerdydd, oi. Oi, Caerdydd o dda. Mae Llan Rwst y dda hefyd, yndi? O, yndi. Na, Llarwst, mae Llarwst yn steddol da, de. So dwi'n massive fan o Fleur de Lis. Wyt ti? Dwi'n gywir. Wirer. Wel, ers i bandana chwelu. Dwi dal tirio fyny meddwl amdano fo. Rhaid sbio mewn ithgada, di. Di gwyl yma! Good, mae band. Ta mae'n gael band fo nôl fi gilydd, mae o'n band. Di pli ddim yn cyfri. Fleur de Lis, lle gathoch chi'r enw Ffrangeg no? Nathoch chi gael o Ffrainc? Do, ddar ni bicio di Ffrainc. A just pigo enw fyny? Dyw, ia. Just un off y shelf? Just dyw, ia. Neith hwn, Fleur de Lis, be mae'n feddwl, dim much. Na. Da ni dod o Sir Fôn. Ia, na, ffug enw heddwyn. O, mae hynna'n eisteddfotaidd yndi? Yndi, mae, yndi. O, da iawn, o'n i'n mynd all y connection. Sa'n neud o sens sa'n i fand o draws fynydd, cofio. Ond, ia, dyw, na, enw bach. I gael pobl ffrach di yn gofyn, de. Gofyn y cwestiwn, be? A wedyn, da ni gyd yn dysgu am headwyn. Ia, na fo, addysgiadol, ia. Addysgiadol. Ia, dwi'n licio tracks i gyd. Be mae Half 2013 amdan? Half 2013. Ia, na, ia, just joio byw, de. Just joio byw. Just joio byw. So gennych chi sengl newydd. Oes. Be di enw fo? Dawnsia. Da chi'n mynd i dawnsio iddyn ni rwan? Na. Da chi fod i helpu fi, ma. Mae'n fatha ambush, yndi? O'n i'n mynd disgwyl o'ch weith. So, ie, yndi, dawnsia allan. So, Ia, gwch chi dawnsio allan o drws na os da chi isio. oce. Taris, let's go. Allan o'ch drysa. Ia, cos hwnna di enw EP nhw. O, da. Hwnna dda, di. Hei, Plug, o, dwi'n gael clap am hwnna. Dwi'n gael clap am hwnna. O, diar. Y clap yna, dwi'n meddwl, oedd i chi adael. Ia, wir. Ia, Da ni wedi fynd o'n. yndach. Ynda, oce. Tydi nhw dda! Mae hwnna hefyd yn card gyda nhw. Ei, diolch Fleur de Lis. Diolch, Ei, da chi'n diolch. album? O, please. Ia, cymrwch album, a wedyn diolch. cyr oma. Spot on. Diolch yn fawr.
Tra, clap iddyn nhw. Diolch Chris, diolch Sean. Y drymar. Waw! O'n i byth yn meddwl sy'n ni'n cael drymar Fleur de Lis ar chatio fi. Reit, nesa, maen nhw just keep coming yndi, maen nhw non-stop. Nesa, mae gan o'n fardd a hannar. Mae o'n galw ei hun yn Hal Robson Canu, ond gawn ni weld os fedrwch chi neud Cruyff Turn yn ebyn Belgium yn y quarter-finals. Croeso mawr i Griffith Owen! Clap! Waw! Iawn, Met? Iawn, Griff? Da iawn, diolch o'r, sut wyt ti? Iawn, diolch. Oeddech chdi'm yn gwybod bod ni'n ffilmio chweith na? Be ti'n neud heno? Ar ôl bod o fama, dwi'n mynd i'r Baball Len i gymryd rhan mewn rhywbeth o fanno. Y Baball Len. Mae fanna'n fwy na fama, yndi? Yndi, ond fydd na lai o bobl o fanna, sy'n i'n meddwl. Be ti'n performio nhw rhywbeth? Yndw tad, yndw. Ia, cerddi. Cerddi, bach o ganeuon, bach o just bod y wirion, ia. Ti'n nervous? Eitha nerfus, yndw. Ia, gawn ni just relaxio am just eiliad. Ia, just deep breaths. Ia, dim i mewn i'ch microphone. Dyn am yn neis i neb. Sorry. Just came a couple of deep breaths, ia? O. Oce, iawn. Paid y poeni am hyn. Paid y poeni amdanyn nhw. Poen amdano chdi, dwi Gareth. Diolch. Sorry. So, ti boi geiriau. Dwi ddim, yn amlwg. Ti boi geiriau. Yndw. So, sa chdi gallu sillafu coincidence iddo fi? Dwi'n mynd dda iawn am syllafu'n Saesneg. Ti fi trio? Yeah, go for it. C-O... I-N... Ec... I-N... Sy'n mynd neud, yn neud y dda? Os neb yn gwybod na? Os neb yn gwybod sydd wedi sillafu coincidence? Na. Coinky dinky, dwi'n meddwl dio. Ei, blwyddyn dwytha nes di ennill y gadar. Do. So sut ti'n ffitio hwnna yn y car? Wrth i be, mi nath o fynd mewn gen i o'n i'n gallu rhoi seddi cefn i lawr. Mi ffitio do. O, handi, cos mae Uncle Raymond efo fan os ti angen lift fory. O, chara teg. Ia. Ia? Ia? Chara teg. Achos chdi di reigning champion y gadar, ia. Fi ydi'r reigning champion, sy'n iawn. Ia. Ia, dwi di sgwennu cerdd. O, ti wedi? Do. Plot twist fi sy'n ennill y gadar. It's amazing, sy'n na? Na, dwi ddim. Ond gen i fi album. Sy'n well na gadar, really, di. Ti eisiau'r album? Swn i'n gweud licio'r album. Ia, gyd i copio'r album, os ti eisiau. Mae'n un ar y dasg, os na mae Fleur de Lis di cymryd i gyd. Ia, na, mae'n ein bach lai. Gai gymryd un yma. Diolch fawr i ti. Croeso, ia, gyd i slapio hwnna yn y car, fel ti'n dreifio cadar allan adra fori allan. Diolch fawr. Ti'n mynd gael deud, na? Dwi'n mynd cael deud na, os ydw i'n ennill neu pidio, mae gyd yn gyfrinachol iawn, ynddo. Ia, bechod. Chos sy'n ni'n licio gwybod. Dwi'n meddwl sa pob fama licio gwybod. Ond nawn ni ddim rhoi pressure ar chdi. Fatha nath ni rhoi pressure ar Fleur de Lis. Ia, yn clywed hynna, bechod. Maen nhw'n crio'n cefn fanna, sti. Bechod. Trianda. Gwir. Yndyn. A dwi ti'n mwyn awful rhan. Yndyn. O, diar. Ei, ti'n mynd os da ni'n dod ar rhywun arall allan? Ceitad, wrth gwrs. Ia? Ia. Gita! Y coron a'r cadar. Mae'n ddiddiogol. Di bod i beth i licio, yndi? Da chi wedi cyfarfod o'ch blaen? Da ni wedi unwaith neu ddwy, do. Go on. Gita, ti wedi dweud byd? Dwi wedi cyfarfod Griff o blaen. Do. Ti eisiau cyflwyno dy hun i'ch gynulleidfa? Ti'n chrio bod dim o'r smyg oedd chdi dy mowth? Helo, Gita dwi. Helo, ti'n Helo! Oce, ti'n rhaid eto, pob di helo, oce? Helo, Gita dwi. Ond dwi'n dwi'n sylwi gymaint o blant bach sy'n yma. Mae loads o plant yma oes. Dwi'n ofyn rhegi. Mae'n mwyn trwbl efo chi enni nhw. Ia.
Mae'n rhoi styd i fi yn y car park. Ti wedi cael styd mewn car park o blaen? O, do, mwy na un maes. Ti di? Dim ond Ti'n edrych y teip i gael styd mewn car park i, dy fi? Dwi'n edrych y teip i gael styd y rwla, di gwir. Bechod. Please paid a crio wedyn. Oce, na dweud Mae'n Peter. teimlo'n awful. Gan bod chi dau yma, o'n i'n meddwl sy'n ni just yn sort of cwestiynu chi am bach am y steddfod. Cos dwi'n gwybod llawer am y steddfod. Oce. So, cwbl o gwestiynau i chi'ch dau, oce? Ydy atig chi llawn fatha tlysa, cadeiriau, tiaras, a dillad yr orsedd, ta gennych chi stafell specific i nhw? Dwi rhywun, ti'n nain, ysdi? Ti'n ein, di'n appreciate yna? Dwi'n mwyn gwybod. Di gwybod amdani nhw? Ynddi, mae'n llnau nhw bob dim. A Griff, o'r un cwestiwn? Sgyn i'n gymaint o hynny, gen i jyst yr un gadar lawr gysia ma hwnna. Yn y kitchen. Yn y kitchen. Na, mae'n fatha stafell ganol, sy. A ti angen collection. Sa collection yn neis, bysa. Fatha, faint ti angen, faint o westeion ti gael rhwnd fel arfer? Sa 6 yn rif bach neis. 6 cadar. Ia. Eidial. Yn olynol hefyd, ia? Ia. So, cadar fory. Ia. O, ti... Ge, peidiwch a deud wrth neb, oce, mae hwn yn aros o fewn Caffi Maes B, iawn? Torri hwnna allan o Gelis. Neu fydd o'r orsedd ar ôl ni. Sydd yn leidio fi at yr ail cwestiwn. Be di deal efo'r orsedd? Ydyn nhw'n ei fatha offrwm i'ch diafol y pethau? Fel na maen nhw'n talu am steddfod. Ritual sacrifice. Yndi, maen nhw'n sacriffeisio mwncis. Lwcus bod fi ddim yn mwnci then, ia? Wel, ia. Dwi'n orangutang. Ti yn ar yma. Ie, nes i outwitio'r orsedd yma, na? Ei, pryd dwi gael gwahoddiad i'r orsedd yma? Dyn nhw'n cymryd o'r orangutangs, just monkeys. O, so bod nhw'n gallu lladd nhw. Yn union. Ie. Neu sens wan di. Dwi'n meddwl... Bob dim yn da ti gilydd. Dwi'n meddwl sa ti'n wych yn yr orsedd. Dwi'n meddwl sa ti'n mynd syth i'r top. O, diolch, met. Archdderwydd. Archdderwydd. Swn i wrth y modd bod yn archdderwydd. Syth i top job, de. Ia, cwestiwn nesaf, be di archdderwydd? Dwi'n serious o fama efo cwestiwn yma, by the way. Wel, os gennych chi orangutang sy'n fos yn chi gyd, a sy'n mynd â chi i wneud eich Y collective chi di hwnna, ia, as in... Ie, fel Ti'n mynd bod yn bachus efo fi, na? Na. Fatha, os da chi yn efo boss, gyn o fi boss. Ie. Y boss orangutang o'r beirdd ydy yr archdderwydd. A be ti, brenin? Dwi'n gwybod be dwi. A chdi di'r chairman. Ia. Reit, cwestiwn nesa, ydy o'n oce punch ceffil mewn self-defence? Mae'n dibynnu os di'r ceffil o fwy na chdi. So, swn i ddim yn pynsio Shetland Pony. Na, mae rhan fwyaf o ceffila fwy na fi. Di My Little Pony ddim. Na, di hynna ddim yn ceffil, mae hynna'n ponies. Da ni'n mynd i mewn i semantics yma. Ti dda am semantics? Ti chwalu fi'r acs ar y semantics? Dwi sbor, sori. Dwi'n trio. Dwi jyst yn teimlo mor farddol efo chi. Y ddain y chi, ddim chdi. Ond chdi hefyd, y ddain y chi. Diolch fawr. Chdi a chdi. Diolch. Pwy sy'n ennill mewn ffeit allan o ddain y chi? Sa mo'n un ffordd o ffeindio allan. Ffeit! Be dyn ni fod i wneud? Dwi wedi cael Puncho! La, paidia, stop, la. Arm wrestle. Pwy dys di arm wrestle? Unbelievable. Ti'n ei mockery o'ch sioe yma. Dwi'n mynd i gael dau bardd i arm wrestlo. So'n eitha laff, bysa? So fo'n laff. Dwi sort of eisiau gweld o'n rhoi rhywun di cynnig Ti'n gorfod ar y llawr a cael arm wrestle? Dwi'n eisiau colli, ond... So fo'n entertaining, Ti ddim bysa? yn mynd i golli, ti'n oce, Steve? Go on, arm wrestle. Sut ydych chi'n mynd i wneud hyn? Ar y llwyfan.
Dwi'n meddwl bod pobl yn gallu gweld yn Kevin, ie. Mae hyn yn chaos. Sut mae hyn di digwydd? Da chi'n mynd amdani? Da chi eisiau gwneud ar y desg so mae pobl yn gallu gweld? Fedwch chi wneud yr opposite i Gita Dafydd eistedd lawr, please? Iawn, dros y desg. O, pawb yn gweld? Oce, ar ôl 3. Na, disgwyl. Ar ôl dim. 3, 2, 1, dim, go! O! Mae hyn yn insane. O, mae Griff di ennill! Griff di gora! Ti'n angen coron, met. Ti'n angen coron. Dyna'r peth mwyaf macho dwi rioed i wneud yn rioed. Oedd hynna really macho. O, diolch. Y plant ma di bai. Ma nhw rapid. Deitha chdi, ma nhw just eisiau gweld gwaed. Cwestiwn ola fi di, be di deal efo teitl y sioe yma, A Oes Hans, be mae'n amdan? Dwi honestly, dwi'n mynd dallt. Fatha, wyt ti'n troi fyny a ti'n mynd A Oes Hans, a weithiau ma na ddim Hans. So ti'n mynd adra. Ne weithiau ti'n troi fyny a fatha, A Oes Hans? Oes ma na heno. Mae chwarae ar Ie, mae Gareth yma. Mae'n chwarae ar eiriau A Oes Heddwch, sef be mae'r artherwydd yn gweithio yn yr orsedd pan mae o efo'i gleddyf. A pam sa fo'n siarad am heddwch? Dwi'n eisiau mynd yn political na'n byd, ia? Ond ti'n gwybod o, da ni byw mewn Prydain peryg. Ac mae yna twpsyn dros y môr yn chwalu'r byd. Mae bob dim sy'n mynd o fatha waith ac y waith, yndi? Mae jyst yn rhoi chance i bobl, os dyn nhw ddim yn cytuno efo be mae'r beirniad wedi rhoi, fel rhoi cadar i hwn, mae nhw'n dweud, na, da ni'n misio neu hynna. Ond fel arfer, mae nhw'n dweud, heddwch. O, iawn, so... Go ahead. So, A Oes Heddwch, mae pob yn gweithio heddwch, ond ella bod yna un person yn mynd, na! Na, agos! Mae yna war, dwi wedi arwreslo fo am y cadar. Dyna rioed i digwydd, si. Na? Heblaw yn 1976. Fyddi ti'n checio sy'n o wir? Jocio, ti jocio, wyd? Na, a adeg yn un nath yr artherwydd fynd, mi nawn ni anwybyddu'r llais anfwysgar yna, a cadeirio fo anyway. Yn ein mocri ar oll beth. Ie, Dwi dal y flin. Siarad am neu mockery. So, be mwyn ni? A Oes Heddwch, a wedyn mae pob yn gweithio. Diolch gweithio fo bob dim? Dwi'n meddwl, wel... A Oes Hans? Hans. Really weird. Da chi eisiau trio? A Oes Hans. A oes Hans! Da chi eisiau trio gig chi gwennol? A Oes Chips? A Oes Morfil. A Oes Cwrw? A oes plant? Mae hyn yn lot o hwyl. Fydda ni hyn trwy nos. Sa chdi'n briliant fel artherwydd? Diolch. Ti eisiau trio un agall? A Oes Hwyl? A ti'n gwybod beth, dwi'n meddwl bod nhw'n dechrau mynd yn sarcastic. A Oes Tunes? Hwna oedd y cyw am y music. Mae hyn yn mynd i yn amazing, gwan. Da chi barod am hyn? Na. Mae'n mynd i fod yn surprise. Hwn di can fi, mwys o Dafydd Iwan. Cerdded lawr y stryd. Mae'n tiwn, mae'r album Cedrych ar y byd. Pan bod o'n mwy gwyrch, da chi'n gofyn? Bod o'n mwy gwyrch. Mae Dafydd Iwan di dweud bod o isio beitio fo Wales. Mae o di dewis y shed. Hei, mwyn i Fleur de Lis. Lime Lane. Da chi'n gweld i chi gyd? Fleur de Lis. Sio mae'r pints na. Fel Dafydd Iwan, mae pawb sio bod fel Dafydd Iwan. Pawb sio bod fel Dafydd Iwan. Wyt ti'n sefyll a dwnsio, os da chi'n sio? Gifio Dafydd! Griff Owen! Big Davs,
Gareth o'r orangutan. Dwi'n coelio bod chi'n dwtio. Okay, go. O, pwys dod i fewn. Peter Will. Slick fel yn sliwan efo mwt o Dafydd Iwan, yeah! Splitio lawr y slid, a ni yma o hyd. Dawnsio yn y rhinfan efo mwt o Dafydd Iwan. Fawr ni o hyd yn Peter Will. Slick fel yn sliwan efo mwt o Dafydd Iwan. Splitio lawr y slid, a ni yma o hyd. Dawnsio yn y rhinfan efo mwt o Dafydd Iwan. Oh. Salsa, dish. Tango, you've been tangled. Break dance, pop and block. A Glocksen, clippity clop. Zumba, cadw'n fit. The rhythm ar y llawr. Charleston Vintage Robot. Fawr ni o hyd yn peintio hyd yn wyllt. Slick fel yn sliwan efo mwt o Dafydd Iwan. Strutio lawr y stryd a ni yma o hyd. Dawnsio yn y rhinfan efo mwt o Dafydd Iwan. Slick fel yn sliwan efo mwt o Dafydd Iwan. Strutio lawr y stryd a ni yma o hyd. Dawnsio yn y rhinfan efo mwt o Dafydd Iwan. Wow! Oedd hynna yn Sorry, ydi symud. Sorry, oedd gwachad Kevin chi gyd yn canu o flaen fi efo masks Dafydd Iwan ar yn hollol bizar. Dwi'n meddwl nawn ni neud hynna eto. I fod yn hollol onast. Ie, mae'r can yna track 1 ar album newydd fi. Gai just dweud diolch wrth Hugh Stevens? Fleur de Lis? Griff Owen? Hal Robson Canu, ja? Hal Robson Canu, Hal Robson. Gawn ni drio bas efo Guto Dafydd? Ia, Guto Dafydd? Guto Dafydd? Guto Dafydd? Mae boi di ennill coron, a be arall nes di ennill? Scepter neu Trident neu fath, be oedd o dim wrth? Pan nes i ôl gwynab smyg chdi ar Ysbydog, be nes di ennill? O'n i mewn ar repeat oedd o? Gwobwch goffa Daniel, chwarae teg. Round of applause. Hei, diolch i chi gyd am ddod. Diolch i Cordre. Diolch i Griffo, diolch i Guto Dafydd, diolch i Fleur de Lis, diolch i plant yn y ffrynt, diolch i Hugh Stevens, diolch i pwy wnaeth ddod y scene am yn amazing. Diolch, ti'n gret, lyfio chdi, mae'n briliant, diolch. A diolch i chi gyd am ddod, a mae'ch CDs am ddim, maen nhw gyda Sioned, a mae hi allan y ffrynt, be dio, TP, diolch y TP? Caffi, maen nhw'n galw fo, ond does am bwyd na diod yma. Helpwch chi gynnau CDs. Gareth out, tara!